Harumwa ze dakika za mwiso ili nitimizi niredjeyi le suala lila, nidjo ulidjibu o wakati unu, le suala ladjiri Moroni, e fundi nguwambo dje, ngamlireponde ha ndrongoo nne vite fait, baanda pvo ritowe e fatiha yaho mwezi mtukufu wa Rajabu yahatru, ikao riyandisa o mwando naho mwezi wa Rajab, rika riziya 3 jours, rika ufanya ze swala za haja za istikhara, riombe Mungu ze haja, baanda pvo rikontinye ze fatiha za fami, na leo ngarikontinye wo zila fatiha za fami zaho mwezi wa Rajabu, na pvo tserewa vocal zilo pvanu mdru mtiniani maudu sha tsi leo, tserewa na audio na message, ngamtsina uzitiya leo, hauka wakati kautsi, ngamtsodjibu le zadjiri Moroni, ze vocal zo ndo zitiya maudu, sha rangu ngaridjoka handisa e fatiha za fami leo, ngatsodjo wabushiriya uzade, li wa féliciter, bo watukufu, apvasa ngamdjiyo harimwa zila zadjiri Moroni, apvane djandjiya le suala ladjiri Moroni, ntsina urenga dakika zindji, haina mndru naswaliye Mtrume Muhammad, eka usa humswaliya, j'aime makhsus, wa ulime umswaliye, umtine commentaire, umnike na note. Bof, tsungwa ye note nkuu ya duniani wedjuwao, unike Mtrume Muhammad. Hashifa iwandru bo bangwe le kiyama. Duniani harombela dua. Hendo mbinguni ngutsorevumua. Wo masihu yerombela dua eka hadjua. Haina ndrongoo yarifanyila dja. Haina ndrongoo bangwe le kiyama. Harida shafi, ha intervenir wandru wakaulwa na madhambi mendji wasamihilwa wadjambe pvoni pvatsina adhabu. Ngapvo wakandza ndjo mndroni kwadjandja ipo wasamihilwa mtrume hata intervention wa shafi wadjambe pvoni. Mtrume nza hembe pvona ngwa ngombe pvoni. Haridi tsena ngutso ishelea. Sabala ngapvo walo mndroni. Warende awo ngona madhambi mendji mendji hata. Bese ngona mbeza mba mititi ndjema ndjema za wandja iho dja. Ayi, yaridi yadja tsa intervention. Enda towe ulo na imani. Yaridi yadja. Raha. Ambiye malaika, endo pvitse na pva. Nde yaparo roha tsozi. Ayi, yatola yewo, yendo yewo, yewo. Hata tso ndamba, aba nde yamba la ilaha illallah Rasul. Nde yamba la ilaha illallah. Ayi, natola. Basi hambilwa ili ndjo undjiya pvasa za habari zadjiri Moroni pvasa, subhanallah, لا يبقى في النار. Kaina udjuwa yabaki mndroni daima, abadi, mndru ya aminiye la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Bof, kaina udjuwa. Na kene madhambi besho tsidjiya ndo, haina mndru ya amini ye la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Eka katsina ndjema za kumtrambe pvoni, kadjazifanya, kadjadja ndo handja mndroni, kaina udjuwa yabaki iho daima. Sans fini, non. Mtrume hata intervention. Yakana mba imani ya roha, yakana djau ha roha, yakana djau ha roha. Abasi, dola yatso, de ya amini, yena ilo rasul, natso tolo ya, natso tolo ya. Ha, ha! Allahu Akbar. اللهم صل وسلم على النبي محمد. Abasi ngamdjo harimwa lila suala, ezadjiri Moroni, bo fundi, ili nitowe e résultat yahayo. Wakati yo nambe zadjiri Moroni, usilamu wambadje, ele suala lilo lidjiridje, tsina urenga dakika zindji, 4 minutes à 3 minutes à 4 minutes, nireponde zadjiri Moroni, o mswiba nile kafa linu, wakati yo ritowe fatiha ya fami, yaho mwezi mtukufu wa Rajabu, ripvahe, hata maudu ridje ronane. بسم الله الرحمن الرحيم, fundi, emeza wame, sha pvala rahani djambe zadjiri Moroni, mnisamihi tsamba mtiniye j'aime tsena, eka mswaliya mtrume mféliciter, wandru waniraze message leo kawahundrana na kabuli, wandru watru endarasa wadunga uze fatiha ze ntsihu zinu wahundrana ne kabuli na mwaféliciter, ngena mbe zadjiri Moroni wakati uwo, netimiziya pvo ngatsungo towe fatiha. Eka usa uswaliya mtrume, waféliciter, ngapvo hata wanawashe wanirapva na mdjotiya pvanu message mwishi, ngapvo wakahumbiziwa djani. Yo, watsodja wandru waume, amba ngamwandzo niwandze djau, rumbiziwa mau, wambiziwa. Wandru wawashe wa endarasa, walola mahala mahatsuka na wandru waume, ngapvo wakahumbiziwa djana. Ze audio zo ngamenizo pvanu, nge mtsinani maudu mwishi. Djana samedi ngapvo wakahumbiziwa. Ngapvo wahumbiziwa leo dimanche. Ngapvo wahumbiziwa juzi. Yo, wanena mana, nizo pvanu. Owanashe walola mahala mahawatsundra wandru waume, wandjari mwa ze dua zapvira zila, tsamba sha ngodjo inu, fatiha inu ngodjo inu mndru ufanya ndrongo ngutso niya sontsi piya, weze kheri ngizo zindji uka mndru autiya niya yahatru sontsi piya. Yewa, intsi sawa na zila riko wona za kabuli zika udja zindji sha inu. Mndru ngutso towe niya uka ngamtso djifanyila mimi, no wandru wanu piya Mngu arinike kabuli. Nde mana wona we fidji. Wanawashe na mwatine j'aime spécial ya ukatsa wasa wanisololo wanawashe. Mdjota ze vocal za maudu wa rozi, inshallah, ngapvo wakahumbizwa djana, ngapvo wahumbizwa leo, ngapvo wanandoka wakahumbizwa juzi. Ani alhamdulillah, wahundru ndola, mashallah. Na wasa, wendji watoto, wapvitsa maha mindji watsuka ulolo, mashallah, Mwenyezi Mungu awanike ze kabuli. Félicitations, wanashe watru ika Mungu ze kabuli, félicitations, Mungu udjo mdjaliani ze ndola izo zike za baraka na maesha mema. Apvasa ngamdjiyo le suala ladjiri Moroni, eza djiri Moroni, zinu zahe mwanamshe bo fundi, mratsi ntine fidjo, tsina urenga dakika zindji. Fundi utsite zindji, tsina uta zindji. Eza djiri Moroni. Rahani djambe eza djiri Moroni, tsena namnisamihi, nishukuru Mwenyezi Mungu. Bo fundi za wambe eza djiri Moroni, ye pvala solution yendi, bali tsamba mdjo. Zadjiri Moroni ho mahakama, zahe mwanamshe woyi. Iyo nde sujet ndjo kamba 3 minutes, 4 minutes ntimizi. Kasitimiza pvo mtowe Fatiha. Sha ngamwandzo mnipve mna 1 minute, 2 minutes. Ukana amba iyo, aho basi, abo watsungo towe Fatiha ntsina amba zasa. Ngamtsu amba izo, ye résultat yeza djiri Moroni mahakama, Usilamu wambadje, zahe mwanamshe wene, mwanamme mbaba we. Izo eka tsizamba pvaha, ndo tsoziya mtowe Fatiha. Na mnipve mna 1 minute, 1 minute. Nishukuriye Mwenyezi Mungu ngena beze ndrongo izo. Namshukuru Mungu ya ukana bo watukufu sa tsi waswili Maroc, ngami Maroc. Randzi djana bo masihu, 2 heures du matin au 3 heures du matin. Randzi 3 heures du matin, tsi waswili Maroc, ngamwandzo nishukuriye Mwenyezi Mungu randzi. Ngamfumo, leo na maudu, ye mardi, ndje nrohe honda, hula waliyo emdzadze wa Rayyan. Ye mardi ndapvo ndjo uroha. Ukapvo leo na maudu nganifumo, uke ho mahala hule, ili ni préparer le gari, uka izo lera zindji hwenda iho, izo lera swafi. Apvo pvashi ya train, kandzo ndje nende mahala motwa, ndje na dzube narenge gari, apvo mtsorenga gari lahangu spécial linibaliye. Haizo, rahana djamba ze ndrongo zinu, na mnipve mna minute nishukuriye Mwenyezi Mungu ka tsatsi waswili ho Maroc. Hasibabu yahe mna mwana, wamba Rayyan yahafa, ronese solidarité. Mdru atsudjamba uka Komori ngapvo watabihao, iho si uwasaidia zindji, si ufanya zindji, Komori, zirewe si usaidia mayatima, izo si ufanya. Sha inu yahe dunia hatru sontsi pia, ronese solidarité hatru. Haizo, sa tsi waswili ngami Maroc randzi le 3 heures du matin, ngamrepoze leo na maudu, ye mardi, insha Allahu Taala, tsikandza nishukuriye Mungu yo, ye mardi, ndapvo ndjo uroha, nende iho, uka iho hule, ndapvo mdjo renga lera zindji, uka uwo mdji ulo milimani, mdji uliyo harumwa ze montagne milimani iho. Yapvo ye mardi, ndapvo ndjo uba lale gari nende iho, nalale iho ye mardi. Yapvo katsende iho, yapvo ndapvo ndjo wona ye mdzadze uwo ne mdrume, mdzadze Rayyan, mbaba Rayyan, ndapvo ndjo wawona, wakati yo rifanye video, mumlauliye, na mi nawo, mlauliye, yo ndo wakati ridjo hadisi ndasi nawo riwalauliye, ripve ho mhono wa tanga, ronese uka mswiba wahatru, uka hudja eri darasa, tsirumwa, tsirehwa, ne eri darasa, wa Komori wontsi pia, population ya Komori, he eri darasa, wandrumu, haswa walo pvondze, no walo ndani sha haswa nde eri darasa, wandrumu, ndje nipve ho mhono wa tanga, halafu ndje rifanye ndrongo, riparticipe, même kamtsina besoin sha, ngaridjo rifanye e geste. Muhimu nde geste ya ubinadamu no unanya. Haizo, yapvo iyo mpaka nde mardi ndapvo ndjo enda iho shele. Ngapvo mdru mdzadze waili wararu wanera message ukana wakandza waparticipe, oharimwa le duka, rendo rabuliye mdzadze uwo mahala iho, ukana tu filme kasa rifanya le duka, sha tsi wambiyo ukana na wasubiri mbapvi randzi. Wasubiri, au kapvo ngamdjo tsungua wandru waili wararu, ika ngapvo mdru andza participe, mdru adja wapveshe. Hunu Maroc, ile djo tsungua, sha mpaka tsende iyo. Tsina udjuwa nami mpaka tsende tsiwono ze ndrongo sur place. Za barindi, eshele kanga sina mna riali ngudjo tosha. Eka ze ndrongo bariki, sha ngodjo kayo kena kahandza 1000 euros, 2000, sha ngandzo mna, ngandzo duka djema, mbano, ema, nendjini, mana iho milimani, mdjini hawe, insha Allah. Haizo, ngapvo wandru wanuzisa suala ukana, wandru madzadze watimu wararu wale, ukapvo funda mwandzo participe, ba ula mwana, ze ndrongo zila za hatru, sababu yo tsi fikira mbi sha, tsina udjuwa mdru aparticipe pvahara. Za barindi, mpaka mimi tsende hula mali. Rende raone mdzadze, rimlauliye, rione ze ndrongo, ili nidjuwe ka, enge djo kandza ralinga. Kanga rimula ule duka ula, uko hanu djo ka ulekeza, yezi ndrongo zo ralinga, yezi ndrongo, nidjuwe eralinga. Wakati wenda pvo ndjo udjuwa nimwambiye duka, ngarandisao zila ndrongo, tsami ngamende mende mdzadze, ngarandisao ze ndrongo zila, yapvo ngarandzo romiye mbendo fulani. Wakati ngapvo mdru enda tso nge bofo mwandzo participe. Wakati ntsina mze, yo nde roho hahe ne imani yahahe ne mahaba, ne ze ndrongo za mtushe ho rohoni. Hauka hata wana watiti, djana tse wa vocal ni mna mwana mi ntsudjuwa ndopvi, mna mwana mtiti vocal, hanipvesha message vocal ngunambiyo ka, c'est vrai fundi, tu vas aller donner l'argent à maman de Rayane. Oh là là, fundi. Oh là là, fundi. Mna moto, mtsuja ula ndopvi, mtsuja wa vocal tsibuwa, tsishe mna mwana, ngelela mdzadze hahe mwana ngunuzisu, bese mdzadze hamwambiya. Pvanu hata wana titi, ye imani itso wandjiya. Nengo djwate mwana hangu Sumaiya. Mimi raha mindja wambiya tsama, umoto ya hafa ndjamba, Sumaiya na Imrani. Pvo rihadisi yo ngutso nambiya, tu as vu le petit Rayane là, 5 ans, il est mort, il a décédé, le petit. Uwo Sumaiya na Imrani, ze roho zahawo zitabiha ye ndrongo. Subhanallah. Yewa, bese hata nyinyi wana hanyu, bese ze ndrongo wazidjuwa, ze ndrongo wazidjuwa. Yaani, ndrongo pvokawo. Yaani, ntsudjuwa nambe dje, subhanallah, hama exemple, hama msomo, Mngu yakaunike dunia kamili. Sontsi piya ni, yo nde mana pvoko zintiya furaha, pvo nadja hunu, hele dzina la Erdarasa. Hayizo tsidjibu hata wana titi, ntsudjuwa pvanu wana hanyu, ntsudjuwa zinu wazidjula ndahupvi, tsidjinde ze télé, tsidjinde ze téléphone, o wana titi, watsusikiti, wana titi, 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 wa balazi. Fundi, ili udjo utimiza pvaha ridjo uziya, eshilebu wakati ngo mshashi. Hayizo, tsikandza nimwambiyeni, eshilebu wakati ngo mshashi, djo pveza ritimize habari zahe zinu, ridjo towe fatiha pvasa, eshilebu nga wandru pvokao, bese ukwado dja rimwe darasa, watsidjo pveza wa tafidjo, wandru pvoko ukwado dja rimwe darasa, watsidjo pveza tafidjo, kafundi, pveza utimizi haraka, afu katsondza niwatabishe, pveza ritimize. Hayizo, tsikandza nambe ukana, ili ndjo hamba zila ndrongo riziye, ngamshukuru Mwenyezi Mungu ya kasati waswili hunu Maroc, hayizo, maudu lundi, inshallah taala, ngaridjo utimiza habari zahe mna mwana ola, arimnike mapesa maudu, ola ulo Komori, ho lapitali, ntsudjamba ke pvaladje. Ngaritimizo ze habari zahe mna mwana ola ulo Moroni, ulo ho lapitali le maarufu, ola Mumtsudje, maudu lundi, Gashi na Abderemane, wadjo bala mapesa maudu, wende wamnike mdzadze uwo ne mbaba uwo, ili wapvaheze mna mwana ende yatsahe wo unono pvondze. Yawe lundi maudu ekaritimizi yapvo, walo Ndzuwani no walo Maore na Mwali, ngaridjo warumia mna riali wadopveha ze matériel. Ndzuwani randisa, ngaridjo pveha tsena. Ngaridjo shanga. Izo ngaridjo henda ze matériel izo, karidjaziya. Pvofu zila karidjaziya. Wadjo continuer wadopveha ze matériel, maudu ritimiza he mna mwana ulo lapitali, insha Allahu taala, ili rimnike mapesa, wafanye video warinike, rione uke mapesa sa mwaswili, ili yapashi. Ili maudu yo ritimize za Moroni, wakati yo ye mardi, ngeni djuhe nende na wone mdzadze wo rimwone, rifilme, ridjuwe ze ndrongo, wakati wo ndapvo ndjo udjoka ele duka nga, mratsi yo tafidjo, ba nga wadzadze wanipvesha message, bo fwa kutsandze niparticipe mwana wola, ola tsi hero, bo ndjalala. Ara uka mratsi participe, sha tsamba, mdru nali, nende na wone radze mdzadze, rimwone, rihadisi, ridjuwe, inge djuka urumilwa ralinga. Wakati wo ndapvo ndjo amba, ini wandzo participe kuno dju, sha raha nedjela na uno pvahanu, tsi no dju. Na nende raone mndru, raone mdzadze, rimlaulie, rimlaulie ni randzi, ngeri djuwe ze habari, wakati wo mndru amba ka, ngarifanye ila hazi. Eka twe katsamba rifanye hazi, wakati eka Mungu participe kana uziya. Sasa lele wale kari kubaliana, ngadjuti ye GM spécial, watukufu, Mwenyezi Mungu arinike za kheri, Mwenyezi Mungu arinike za baraka, Mwenyezi Mungu arinike maesha mema, Mwenyezi Mungu arinike za kheri. Fundi, ngamtimizi bo wakati usa wende, shitrendwa shadjiri Moroni. Fundi kupvezi ba nga wadjo utafidjo pvanu udjo pveza wa déconnecte wendza. Shitrendwa shadjiri Moroni, usiku wa leo, résultat ndrongo nne nihunike zo usilamu wambadje. Mwanamshe Mkomori, ngapvo djo amba, yo tsamfera hutsi ndjiye yo hadisi. Ash, yo hadisi yenda mahakama, yatangazwa harumwa dunia sontsi pia. Yapvo yo nde ntsi, nde yaparwa na aibu sontsi pia. Ewa, mwanamshe, yakana problème, Komori. Ngamwandzo nitowe résultat ndrongo nne basi vite fait. Mwanamshe, hakana problème. Hambiya mwanamme ukana nipatse 900 euros. Ba ngamina problème urgent. Mwanamme amba katsina mapesa. Hamba ola mwambiyo ka, nari nipatse ba ngodjo ngaridjulana. Namna kudjulana. Fanya unsa shida mi ntsina uhundru. E mwanamme, ye udjulana ne mwanamshe. Hamwambiya ngondo yapare mapesa. Hende apare mapesa. Ewa, hende apare mapesa. Hadja halipvi. Hadja hapatsa ula mwanamshe ka, ende arégler problème yo. Ewa, ya wanu, tsende tsipara, ngodjo niredjeza. E mwanamshe hadja, kadja redjeza ula mndru. Ula mwanamme amtsaha halipve mapesa, yaredjeze mwinyi, haharaya. Si wanadamu. Haharaya, haharaya. Amba tsina udju. Ula mwanamme hawambilwa kakana unikiwa, mwanamme amwambia, awa mdjo na shitaki, kakutsunike mapesa hangu. Awu ya wanu, mwanamshe amba enda shitaki. Tsina hadja. Na shitaki, amba enda shitaki. Mwanamme hende ho mahakama ya Komori leo, hashitaki. Mwanamshe haparwa wende wahimi. Ho la justice ya Moro leo yini. Wende la justice leo. Yo hata mavoka wazamba shere. Yo hata maître Mujahidi tsono bala hata ipublié waitangaza. Ewa, yo tsi ndrongo ya mzaha. Yo tsono hata ngapvo mavoka wazipublié tsizioni wazitia. Hata ngapvo majournal watia ze ndrongo. Yo tsi ndrongo ya laha leo tsunamba yo. Yo ndrongo zadjiri la justice leo. Yo tsi ndrongo zilo secret. Ndo la justice. Zo zadjiri la justice leo. Baanda wende ho mahakama leo ho la justice. Alfa mwandzo nitowe résultat. E mwanamshe hauzisiwa, e kweli ye mbaba weyi haupatsa 900 euros. Mwanamshe hamba izo kweli hanipatsa. Tsikana problème, tsimwambia inde yanipatse 900 euros hanipatsa, tsende tsirégler problème. E mbaba tsoyi hadja ushitaki, ngwandzo yalipvwa e 900 euros ya. E mwanamshe hambia ye juge wa mahakama leo, ukana, tsina ulipve mapesa. Una ulipva za bahi. Hamba, tsikufanya zina mi naye, Tsilala mi naye, tsidja pvala, tsidja pvala mba deux fois, tsidja trois fois, haparo. Mana wo udjula, halala nde na yafanya zina. Halafu apvo nisuliwe mapesa. Yapvo nareketantsi, ba tsilala mi naye, tsiparo lala mi naye. Mbadje, ba tsiparo lala mi naye, apvo nareketantsi. Reketantsi, apvo nareketantsi, de ba ihise yapvo, ba tsiparo lala mi naye. Yapvo ngodjo Burundi kayitsi bure, lazima apvo ye 900 euros iyo, iyo nde billet aller-retour. Aller-retour. Bali billet ngiyo hani, ye bala ze billet ngizo hani. Apvo iyo nde billet, ya. Ngodjo, kapvatsi za bure na gratuit, il faut. Hala msafara, kapvatsi msafara wa bure. Msafara uwo, ye izo mfungiana, ashe. Ye hamwambiyo usiku uwo, ashe. Sha apvo natsuamba uka randzo apvo rilala pvwadzima na renge apvo 900 euros yende ya. Randzo usiku ra apvo sa yi, nareketantsi ya ba, tsilala mi naye rifanya zina apvo basi apvo, narenge apvo reketantsi. La hawla wala quwwata illa billah. Pvaheli izo ye juge, leo, iho Moroni ye juge, ahukumu, hatowe décret, ambiye mwanamshe uka pvo ko linga wani hakenda zaho. Ewa. Yapvo zina zihalalishiwa harimwa entsi. Bofu, wo mswiba. Amondzo ntowe ndrongo nne ya, e mwanamshe hambilwa ende zahe, hanikwa haki, endza. E mbaba hambilwa apvo tsodaza, wendza. E mbaba hadungwa, yende zahe. Hadungwa, yende zahe. E mbaba kadja tafidjo, yatsidjo remwa minoti. Yadjofanya, e mbaba mbapvo basi, amwendza. Habadazi, yatsidjo remwa minoti, yendza. E mwanamshe hanikwe haki, yendza. Yapvo harimwa le suala lili numéro 1. Yapvo Komori, wo mswiba wa handani, apvo wahalalisha zina. Hauka mndru kadjo subutu yadje trengweni amba hafanya zina. Yo ngandzo mazahidi wani. Sheke mwinyi wayende yahamba, apvo eka tsandza ushahidi. Yapvo yewe ya mwando, harimwa dini, ibidi mwanamshe wo yarengewa hukuma. Harimwa usilamu, sababu nde mndru yadja ho trengweni yahimile duniya leo ho la justice, yasubutu amba hafanya zina. Yewa, izo mndru uzamba. Yapvo ibidi yarengwa yahukumulwa he usilamu. Iyo nde ya mwando watukufu. Amto ye hukuma ya mwando ibidi mwanamshe uwo yarengewa hukuma ya zina. Hauka hadja hazamba waye uka hafanya zina. Na izo kazambwa. Izo kazambwa. Yo ngandzo pvwake mazahidi wani. Mngu hakandza sitara ndrongo za zina mndru atsi ziheze trengweni. Hata amba mpaka pvwake mtemwe quatre. Ili zitsidjo hizi. Mndru dja yambe ya. Abidi yanikwa hukuma. Ya mwando harimwa usilamu. Ibidi mwanamshe woyo. Ntsi ndrongo yo kari na résidence yo transfert hatu ashe. Ya uka pvo ngelezo ka Komori rihalalisha zina. Ibidi mndru dja djiprésente uka hafanya zina, harimwa ntsi ya kiislamu, ibidi yanikwa hukuma. Montsi. Numéro 2, ye juge ho mwambiya uka pvo ngawe na haki enda zaho. Apvo ye ntsi rangamia. Ngwambiyo mndru yapatsiwa, kwadjafungiana, sha haparo lala ye naye wafanya zina. Iyo c'est autre chose. Zina, iyo ngiyo na ihukuma, na wahukumulwe zina. Re mwanamme, re mwanamshe ngwadjo hukumulwa he zina wafanya. Eza he deni yaredjeze mbaba mle deni. Ye mwenye hakubali uka hakana problème hapara mapesa. Sha pvo ngo apvaha hadjambilwa alipve ngwambo haparo lala ye naye. Ii! Iyo film. Yapvo, ye numéro 2. Bo fupveza, ye numéro 2. Sababu na ndrongo nne harimwa le suala. Numéro 2. Yapvo eka ndeke liyo. Yapvo haina mndru udjo kahuiya mndru pvahindru Komori apvaha. Ngutsudjenda tsahe mndru alalile naye. Ewa, eka ndo mahakama mbe mutsilala mi naye. Ko uhaliberewa ne mahakama Komori. Yapvo apvasa. Apvo, umswiba. Bofu, sababu na ndrongo nne, na mndru isha zina mwambiya wonizo. Eya mwando, mwanamshe wo bidi yarengwa hukuma harimwa dini. Ya pvili, apvo umswiba wahundre Komori. Sababu, hauka pvo eni mndru djo kakana problème na mwanamshe apvaha Komori. Yaishiya, uka wo haka hwilo 900 euros. Ye juge amba enda zaho. Ba uparo lala naye, apvo hadisi mkitantsi. Yapvo apvaha, haina udjo kana problème na mwanamme Komori. Za nyumba, kana problème ya nyumba. Hahibiwe nyumba. Hahibiwa gari. Nguiyo mndru 10 000. Nguiyo mndru 20 000. Ah oui, apvo ngutsodjo enda yatsahe article, yalale ye naye, mtsahe mna. Yapvo dje, ça va. Pvanu kutsunilipva le gari, pvanu kutsunilipve mapesa hawo. Apvanu mtsoenda zambiyo sha pvanu tsifu hawe tsika uhutsa. Ah oui, apvo hawaka uhalalisha zina za ushayi. Yapvo mndru ngwadjo hende iwa basa mndru ende tsaha mwanamme iho uyo mndru, mndru yalale naye. Wakati wandru wendo mahakama mndru yaparwa, yambe ntsina haki, enda nishitaki. Kutsunilipva, enda nishitaki. Mrende Komoro mahakama, mrende kiluka. Ari mbaba wengu hiyo 10 000 au 20 000 au 20 000, Pvahe mwanamshe mndru yadjambe, wotsilala mi naye. Ewa, basi, oshari mlala mparo lala. Hai, ewa. Yapvo, ndeza kwambira ka, c'est bon. Hari mparo lala pvadzima, ila nde billet ya humsafara. Mapesa ala nde billet ya humsafara, ula biswisi. Apvo shiunga basi. Apvo ntsunikwe shiunga shangu, kudja paro lala naye. Tsiparo, basi, nde billet ya shiunga. Mkitasi. Subhanallah. Yapvo uwo mswiba. Bofu, uwo mswiba ilo kafa. Eka pvaha hayina mndru udjo kahuya mndru mbayo. Yapvo ngudjo kaenda mbiyo alale ne mndru wola.